Yo soy prosperidad y abundancia. Hoy dejo que mi luz brille. Quiero expresar mi creatividad única y tengo éxito en todo lo que hago. Doy la bienvenida con entusiasmo y acepto la abundancia ilimitada. La presencia de la alegría en mi corazón libera gran cantidad de cosas buenas en mi vida. Tengo la abundancia de compartir y de sobra. Tengo fe en que estoy siendo guiada de manera que da resultados sorprendentes. Debo llenar mi mente con la idea de la abundancia y se manifiesta la abundancia en mi vida ahora. La abundancia me rodea. Hoy puedo reclamar mi parte. La abundancia es ilimitada. Solo mi inconsciente la corta. Mis pensamientos de prosperidad crean mi mundo próspero y lleno de abundancia. Todo lo que he dado siempre se devuelve a mí en muchísimas formas. Mi vida está llena de abundancia y de bien. Con la guía de Dios, mi vida está llena de éxitos, alegrías y rica en abundancia. Libero todos los sentimientos de carencia y la limitación y acepto con alegría las bendiciones de amor y de riqueza y de abundancia. Hoy en día está lleno de oportunidades y abro mi corazón para recibirlas. El dinero fluye libremente en abundancia en mi vida. La abundancia es mía, me pertenece. Doy gracias por el flujo ilimitado de cosas buenas en mi vida. Cosas maravillosas me suceden a mí porque yo vivo con una actitud de agradecimiento. La gratitud me mueve desde la percepción de la falta de manifestaciones, de abundancia en todas las facetas de mi vida. La riqueza es mi herencia divina. Yo soy la fuente de mi abundancia perfecta. Yo soy la imagen y el modelo de la abundancia para mí y para otros. Yo vivo en un universo abundante. Siempre tengo todo lo que necesito. Puedo crear dinero y abundancia a través de la alegría, la vitalidad y el amor propio. Estoy cada vez más magnética al dinero, la prosperidad y la abundancia. Mis creencias crean mi realidad. Yo creo en mi prosperidad ilimitada. Me merezco la abundancia. El dinero fluye en mi vida. Soy próspera. En mí fluye una corriente inagotable de riqueza. Mi energía está abierta y fluye en todas las áreas de mi vida. Siempre tengo más dinero del que necesito. Me permito tener más de lo que jamás soñé. Hablo de éxito, prosperidad y mis palabras inspiran a otras personas. Yo vivo una vida abundante. La riqueza viene y vino para quedarse en mi vida. Todo es perfecto en mi universo. El universo en el que vivo es seguro, abundante y agradable. Confío en mí,
cada vez tengo mayor capacidad para crear abundancia. ¿Qué más es posible? ¿Cómo puede mejorar esto?